Tibaro a kaibigan ni Luis nga kuneho. Istorya ni Jolinda May Silva. Inistorya ni Luis Aldrin Ortizal. Hindi may sangal daw. Ada may sanga kuneho nga nagan nakat Luis. Agnad iso na iti basit a kabakiran nga napno iti sabong ken kayo. Napiksa ni Luis nga agtaray. Ngem naliday iso na agmaymaysa. Mga lakti baro nga kaibigan, kuna ni Luis iti bagina. Nagpapan iso na iti abay iti karayan. Nakita natin maysa nga iti nga aglalangway. Kahit mo kadi makikaibigan kanya, saludsod ni Luis. Naimbag, ngem sa anak nga makataray akasken ka. Sumbat ti itik. Ay, saan nga problema dayta? Kinuna ni Luis. Mabalinak mo't ang sumurot ken ka ditoy danom. Nagrugida nga nagayayam ni Luis ket nag-adal aglangoy basit. Ket ti itik ket nagpadas man agtaray iti daga. Kalpasan na nakasarak da iti pagong nga agnaed iti asideg. Gapu iti dayta nagbalinda at tallo nga naimbag nga gaygayom. Inal daw agayayam daken ag-adal ti baro nga banag manipod iti tunggal maysa. Kat ni Luis kat saanan nga naliday, taada matan dagiti pudno ay gagayam na. Adal, ti pudno ay gagayam kat saan akaslakang ka. Ngam iso iti mangtulong king ka ken makipakita ti kinapudno. Ububing, aya tinaadal yo iti istorya itangal daw.